Bijcie w dzwony i każcie dąć w surmy mosiężne, by drżały mocne dęby jak słabe osiki, by w posadach zatrzęsły się góry potężne, co pochodom mym słały do stóp swe przesmyki. I niech echa gromkiemi odgrzmiewają krzyki, w wąwozach i parowach me wojenne imię, co siało przerażenie białe i lęk dziki. Czerwone od krwi rzezi, szczerniałe w zgliszcz dymie, jak widmo przeznaczenia ślepe i olbrzymie. Jeden z tych groźnych, którzy potrząsają losem, jak zimnym pękiem ostrych włóczni w twardej dłoni. Straszny, jak czarna zbroja rycerza pod włosem nocnych piór, gdy z przyłbicą spuszczoną w bój goni. Konam, jak wojownikom przystało, od broni! Na polu walk ostatnie odniósłszy zwycięstwo, pośród rzężenia wrogów zabitych i koni. A noc czarna, skrywając mnie swych mroków gęstwą, wdową każe jękami głosić moje męstwo. Przywiedzionych pokornie na szarym powrozie jeńców, do nóg mi rzuca pościgu obława. Ten, kto żył w pięknej grozie, kona w pięknej grozie. Upaja mnie szczęk mieczów i rumaków rżawa. Członki mi kryje sztandar szkarłatny i sława, co mi wieniec dębowy na bladą skroń wije. Pieśnią mnie żałoba śpiewa i obawa, i nigdy nie zapomną ich usta niczyje, bom jest z tych, których serce i po śmierci bije. W prawicę miecz mi dajcie, pochodnie w lewicę, bym konał jako żyłem, swego czynu godłem. Stworzony, by zdobywać, miecza błyskawicę wrażałem, gdzie zabroczem spojrzeniem powiodłem. Podeprzyjcie mi głowę mem bitewnym siodłem i rumaka przywiedźcie, co strzały miał celność. Nigdy się, jak na strzale, na nim nie zawiodłem. Tak też w chlubną poniosła mnie śmierć jego dzielność, bowiem oddaję życie swe za nieśmiertelność. Miecz mój, klucz bram zamkniętych, nie wie dotąd, po co miastom strwożonym brama ze spiżu i żelaza. Lśniący od słońca we dnie, od pochodni nocą, wnikał w najwarowniejsze grody, jak zaraza. Ostrze dwusieczne, które tnie, nigdy nie płaza, krwią z krwi się omywało. Końskiej grzywy chusta ocierała je, by go nie tknęła rdzy skaza. Rany mu się śmiało, jak kochankom usta dziewczyny, która róże rwie słodka i pusta. Na wszystkich ziem rubieże wiódł mnie boju taniec. Przez wszystkie zamki, twierdze i nieskalane grody zdobyte miasta mnizał na sławy różaniec, jak na świetny naszyjnik perły czystej wody. A te, co wstrzymywałem lotne pochody, albo opory krnąbrne na drodze mi kładły, zmazywałem ze ziemi kwitnącej i młodej, jak palcem pismo z księgi od wieków pobladłej lub pajęczyny, które zwierciadło obsiadły. Gdzie z sił kwitnących powstał bunt, wnet kładł się w popiół, ku ziemi obracając blade martwych twarze. Chaty, które chmiel, domy, które powój opiął, przeistaczałem w głuche, zwęglone cmentarze. Trumny ojców żałobne odbywały straże przy sierocych kołyskach dzieci. Wdowie szaty kładły oblubienice i o strasznej karze świadczy pola śniące wczoraj plon bogaty. Dziś zamienione w martwą perzynę zatraty. Północe się dziwiły słońc nieznanych świtom, co krwawo rumieniły czarnych lasów czuby, podając hasło ognia gór najwyższych szczytom, gdym czoła miast płomieniem koronował zguby. Jutrzenka przerażone zawierała śluby z łuną rozsianej wokoło przeze mnie pożogi, wglądając w trupie zamków spalonych kadłuby na zgliszcza wsi, co ślady znaczyły mej drogi jako czarne pieczęcie potęgi złowrogiej. Jęk gnał każdym bezdrożem, gościńcem i mostem, z urzeczeniami plewając z ochrypłego gardła,
Klątwa, jak głodna suka z podwiniętym chwostem, wyła i własną żałość z krwią zakrzepłą żarła. Obłęd z bezmyślnym zezem potwornego karła chichotał na rozstajach u krzyżów podnóża. Lecz ma ostroga ostro w brzuch konia się parła, którego tętent wściekły jak szczęście odurza. A za mną płaszcz mój czarny na wichrze, jak burza. Dnie spijałem jak czasze zwycięstwa upojne. Noce były pragnieniem nowych czasz i łupów. Jak chleb, potęgę jadłem i sławę i wojnę. Aż granicznych na ziemi brakło w końcu słupów. Zdobyłem wszystko. Krajów nie stało i trufów. Morza dodałem lądom, których jest zbyt mało. Posiadłszy wszystko, brać już nie mogłem okupów. Wszystko się mojej mocy wszechwładnej oddało. Wraz z martwego już wroga wbitą mi w pierś strzałą. Przeszedłszy ziemię, żniwiarz sławy, śmierci siewca, konam w poczuciu mocy dumą oszołomionym. Zgasnę, gdy wyrwę z piersi gry od żelazny drzewca, lecz zostanę w podaniu świata wiekopomnym. Pogrzebcie mnie na polu, pod niebem ogromnym, w ziemi, co był jej gwiazdą, jak słońce w błękicie, lecz w dłoń, która władała żelazem niezłomnym, miast miecza, włóżcie ziarno pszenicznym i skrycie, by z dłoni, co śmierć siała, choć źdźbłem wyrosło życie.